Biasanya nggak ada drop frame ini nol ini. Kurang pas ini, ada yang enggak. Maksud aku kalau kabel dia ada silang di sini. Ya, tapi pakai wifi dia bukan pakai kabel kan. Oh iya, no internet. Dia nggak dari LAN ya, dari wifi. Tapi gini aja pun standarnya mah nggak masuk. Iya. Ya, selamat. Dua-dua bisa harusnya ini. Udah ada. Harusnya 4,9 ya. Harusnya biar dari nol lagi dari masyarakat. Ini kan udah live ya. Nanti harus tetap 4,9 karena nol dia ada frame yang dipakai ini.
Eli. Tanto por ti, Madre Santa, tu valor para ti, Padre, Tuhan levantar, amat Tuhan kami, Bodo levantar kamu, itu panasnya, satu bukan, nama itu kalau Tuhan tolong kamu dosa, akan menghari, bagi sekali panasnya, lima bagi sekali itu manusia lepas sampai menangis Rodi kono pangolongan bisa di orang datang itu kono kan alam di sana alam datang sokor barang Tuhan Tuhan alam asli madhari Tuhan alam di batang pandai bahasa jalan kasih orang alam yang harolan Tuhan Yesus Tuhan saya sama sama kalau semua orang berbuat Tuhan asal kebaikan mengenai hukum bangsa jadi sangat banyak Tuhan kasih sudah nanti pada zaman yang akan bersedia yang Tuhan Yesus Kristus Tuhan Amin.
Para siroha jalan bergerak bahasa dan jahilkan. Lambat terlibat dalam pangasi roha kita. Dan dibahaya kita umat Tuhan kedosakan. Jalan dah dibalut sesuita. Umat Tuhan kehajar. Tolong asli rohani anak-anak tidak anak-anak. Asli rohani Jehovah. Diangkat nama kalian ibadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Terpuji Tuhan tanggal kita yang nomor 710 ayat 1 2. Kenapa diganti? Antara limbaga Dibanding masih jakolan mahamul sokol pajak dari Kristus kita bahen hasanah di debata. Ayon do nanggabe pangolo dia kana taksunan do Kristus ala hasutongan di debata. Lalu pahokon bagabaga bagabagana ruang najodo. Alai pasangan apa sebelum di mata ala yang rohana. Sokon lang pasukan. Alam ini yung rolong ito. Ang yang kasi pelego. Jala ete orok pabuan. Jala ito pinahasi mo siya. Baru pagulong mahanggang kasi pelego. Jala dinahasi mo siya. Puji ang matuwari. Puji ang mga kasi pelego. Jala puji ang isang at kabanso. Dalam hidup sini saya mungkin ada pasal berbulan sini dalam ini nama tunggu apa pakai ibadah nama makin apa pakai alai bang mari masa hunde batang nak makin muni hamu ragam ni halaman serohan do date di bagasan aku asal semua hamu berpat kini pilar berbuat itu bagian dosakan. Bartuan wangkan atau wangihon hatan di debata. Jalan yang biasa. Amin. Karena kita siap 470 ayat
Nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya tondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinursilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi hala na mangolu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na mandok mula mangolu do sogot daging ni hala na mate doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Salut. Selamat hari Minggu ma tusudir ruas namar pungu sedarion. Sayang giat ma totong di bagasan hai pason hita satu sedarion. Tarlumobi ruas na baruro marpungu di gerjaon. Hami parhalado dohot ruas pasahaton selamat datang. Jalatu ruas namar ulang tahun di hari hatu tubuh dohot parsarepeon. Mulai hari Minggu sedarion tanggal 5 sahatu tanggal 10 Juli 2020 Hai parhalado pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati. Nomor kubasi parminggota di bagasan siangon nomor jamita ima amang calon pandita Walter Aritonang STH liturgis situa P Burusi Barani warta jemaat situa H Pasaribu kolektan situa Pardede Situa Beu Tauruk, seksi tamu Situa T Burnenggolan, Situa M Huta Barat, calon Situa P Tambunan, giring-giring calon Situa Huta Soid, tim musik Sri dan kawan-kawan. Titing na meragam, na perjulo gowarni mingguta sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis. Topik minggu di pasu-pasu asagabe pasu-pasu Manang Bahasa Indonesia diberkati untuk menjadi berkat. Napatuluhon nasorang
Nah di hari Rabu tanggal 1 Juli 2020 nunga di basa-basa tu atas salak danak buru di keluarga ni amata Parman Pakpahan Esa inatai Maiwana buru Panjaitan Esa di mana maringana di jalan Budi Luhur Gang Ria Wek Opat hipas dodak danaki suang songoninang atau rasna sayang giat mai buri-buru magodang dak danaki jala di lehon gogo tu nato rasna na paupaton kebaktian online dadanak sekolah minggu di Patupa huriata do minggu sadarion kebaktian online dadanak sekolah minggu masuk pukul 7.20 marhita channel YouTube tu salut na toras ni aka yang kota sekolah minggu asa tasosoima nasida madohoti kebaktiani laos tatasoima yang nakotai asaradi laho pasahaton pilihan naturia marhite situawek manang di pasahat mai tu guru sekolah minggu na palimahon pertanyaan wek di hari Rabu tanggal 2 Juli 2020 nanengro di Patupa uriata do songon nasomal pertanyaan wek di Patupa di Ganuk Bagas ni akaruas ni uria papungu beliat do hita laho pasahatut tukas ni uria dot sending HGB Pagaran Nauli taringot tu acara nunga disagi huriata marhite sude aka situa wek tabi na paonopon pertanyaan wek di hari Rabu tanggal 2 Juli 2020 pertanyaan di wek sada di bagas ni keluarga Bisilalahi Boru Nabi Tupulu beralamat di Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Namar Jamita Amang Pendeta Haji Sregar STHMM di W2 dijabuni keluarga GW Silalahi Borusiagian beralamat di Jalan Perkutut nomor 50 Sia Namar Jamita calon pendeta Walter Aritonang STH di W10 dijabuni MR Hutagalung Borusimajutak nah beralamat di Jalan Setia Luhur Gang Laras Namar Jamita pendeta Tony Lumbanturuan STH di W4 dijabuni keluarga K Pasaribu Boru Turnip nah beralamat di Jalan Budi Luhur Gang Buntusada Namar Jamita Padita RI Boru Tahayan STH di hari Kamis tanggal 10 Juli 2020 di W6 dijabuni keluarga A Simajutak Boru Nenggolan nah beralamat di Jalan Balai Desa nomor 50 lalu Namar Jamita pendeta T Tony Lumbanturuan STH di WP itu dijabuni keluarga Aji Siahaan SE Boru Dadabdab nah beralamat di Jalan Budi Luhur Namar Jamita pendeta Haji Sregar STH MM nah papituhon ruas nataba mulai minggu sedario tanggal 5 Juli 2020 nungagabe ruas ni huriata hala inata rosta buru siringoringo nasida pida sian HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar Waing nasida maringanan di Jalan Kapten Muslim Ujung Gang Lestari Blok G7 masuk tu Ek 2 terangyakon manasida asa gabi ruas naburju di Uriata bolo rodo nasida asa jongjong mamo inang moliate mak nomor 8 sermon parhalado di hari Kamis di hari Selasa tanggal 14 Juli 2020 nanengro Patupaon ni huriata mas sermon parhalado sa Resort Millennium mamuka pukul 10 jam pukul 10.30 maringanan di gedung sekolah minggu lantai 1 diselani pinabotohon matu salhut parhalado asa taparade ti kita laho maduho ti ulaw ni dalat taparadehon nang pada sipon pakko basyota di tonga-tonga ni huriata napasiyahon pembinaan calon sintua marsugut di hari Senin tanggal 6 Juli 2020 patupaon di huriata do pembinaan tu sude calon situa nadong di huriataon alani pinabotohon matu sude calon situa asaroma hita madohwati ulaon pembinani mamuka pukul 10 sia 00 wib maringanan di bilut parhubasan konsistori na par 10 fon tikting marbagas
Neng majalo pasu-pasu perbagason ma panguli Rio Olan Sitompul SSI anak niamata pahat Sitompul tubuh ninata Rospita Buru Simanjutak Nainan Sian Huta Jalan MH Tamrin Gang Melati Dumai Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Dumai Dot Orana Yosi Maria Selpia Buru Silalahi Buru Niamata Ramli Silalahi tubuh ninata Estiana Buru Silalahi Sian Huta Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Huria HKB Pagaran Dauli Resort Medan Millennium disakapi pemasu-masio di hari tanggal 10 Juli 2020 di HKBP Immanuel Dumai. Na 10 sadahon taringo tu parepengon ni Huriata boima tabereng di terti acara nong dibagi hotu hita melalui WA HKB Pagaran Dauli dohot WA masing-masing. Songoni matik tina masa do dina masa dihita mulate madi tuata horas salum. Mare dehita sian nomor 470 sada ayat sada dohot 2 huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
Hali Tuhan di bata para siroha jala pardinggan bahasa doho asi maroham perbadiai maroha dohot pikiran nami asa bulus roha namion manangihon hatam tahu manada lomo ni rohami di bagasan ngulu nami di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata na pinarhamaul ni debata nagabe jamita di minggu sadarion nienet do sian sada Musa biddu 12 memuka sian ayat na parjulu saha tu ayat na pasiahon songonon ma hatana dungini na Jehovah mamadok si Abram bukas maho sian tano hagudanganmu dohot sian hatubuanmu dohot sian bagas ni amam tu tano si patuduhonok kutuho hubahe peo gabi bangso na bulun jala pasu-pasuokku maho jala pabelgokku guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasuokku aka nama masu-masu ho jala turwaku aka nama murai ho jala dapotan pasu-pasu marhide-hite ho saluhut aka bangso ni tanoon jadi bukas masih Abram songonan dirok ni Jehovah tu ibana bukas ma dohot silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dina bukasi ibana sian haran dungi diarahon si Abram masih sarai jolmanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude nasi namot samok nasida dohot jolma akan natinohor nasida di haran jadi bukas manasida laho tutano kanan jadi dung tolhas nasida rodi tano kanan diliati si Abram matanoi saha tu inganan ni si Sikem rodi tobak more nunga ditanoi hian halak kanani didapot dungi ro majahuba diida si Abram didokma tu pinoparmu malehonok ku tanoon jadi dipajok di sisa dalanggatan di Jahuba nani idanai dungi borhak ma ibana sian itu sada dulu natukan habicaran ni Betel jala dipaguhon udung-udungna tukan hasudutan ni Betel jala tukan habicaran ni Ai jadi dipau lima di sisa dalanggatan ni Jahuba jala dipajuju goarni Jahuba dungi bukas musesi Abram laho dopa dang sina ido yanggo sahakna di hamu amanami dohot inanami saluhutna ruas ni huria alam ragam do pasu-pasu na pinasaha ni debata tu saluhutna aka na porsea ido na parjulu sahali ikon tahatidakon di tonga-tonga ni portibion dungi taida mamuse riko do boto ota ahado pasu-pasu aladang apala adong didok debata tu si Abram namadok gabe mamora ibana gabe raja ibana penguasa dan adong aka na bersifat materi didok debata aqua pasu-pasu alai bui dotong materi gabe pasu-pasu molo dinggan ni pargunahon di bagasan ngulu ganupari alai dang bui dohonon holan materi pasu-pasu ala si Abraham di jalo ibana do pasu-pasu alai dang dilo debata gabe mamora maho gabe raja maho pola do sudi kon mamora hiad di bagasan portibion dang di dok songoni
alai pasu-pasu wokku maho gabe bangsu nebulun saluhut aka nama masu-masu ho hu pasu-pasu jalan nama murai ho gabe dapotan uhum sian debata atong nanido na dison namu amanami do ninanami asa sudedo na porsiai bui terpasu-pasu jala marlas niroha ay molo holan arta do pasu-pasu atong holan napun ni namora namai ay gabi sudah tita terpasu-pasu jala las rohata alamar pugus sita unang ato da pugus namora nagugu manang nasugugu rap di pasu-pasu di patado ay dang na adong dihitai pasu-pasu na siya di bata siyan bagasan ngulut taod do pasu-pasu melalui pertangyangan hudok kami dang boy dohonon halak marsangap alamar pangkat ibana dang boy dohonon terhormat halak ala memang tibo pangkat na daw jabatani do na marsangap boy doi molosal pu jabatani siya kita gabelas lauma dohok sangapi tapi saat kehormatan itu terlahir dari dalam diri sekalipun kita ini yang ada di samping kita berlalu kita tetap berharga dan terhormat di tengah-tengah dunia rani mama nami dot inanami taida majo songo dia do hataridaan ni halak na di pasu-pasu dohot gabe pasu-pasu tua kana asing dang adong halak nagabe terpasu-pasu nguluna molodang adong pajowon di ibana sien pajowod do parjulu di pasu-pasu mak dungi gabe pasu-pasu tua kana asing ihu tusi adorang so dijauhi ta adong do muse na macai riko taida adorang so pajoni ima perjupangan ikon pajupang do halak na dipasu-pasui doho di bata asa gabe bui bana gabe pasu-pasu jadi setiap orang yang diberkati itu pasti sudah dipanggil oleh Allah. Tetapi sebelum dia dipanggil oleh Allah harus ada perjumpaan. Alani ragam do perjumpangan ni sasahala dohok debata. Perjumpaan komunal ya boleh di dalam ibadah kita bernyanyi bersama. Tetapi perjumpaan komunal masih ada perjumpaan pribadi dengan Allah. Adong doi. Isarana rupani boy do perjumpangan nisa sahala ina marhite najar. Boy do perjumpangan nisa sahala ama adong do ibana marhite namar sait gabe pajupang dohok di bata gabe di pai baru ibana. Alania muamanami dot inanami dang boy batasan morodongan ni iba makatai pajupang ngau naktuari dohok di batabah. Seheran na hutatap ibana maci ulihian botar huida. Pajupang ngau naktuari dohok di bata. Holan tarsosak au tergogot manigorodo de bata mangurupi au pola do sian duru ni pikiraku ro pangurupion si tongdoi dang bui tapatasi ay naolo do si bata akan na porsyon arong dongan na paju pangau do de bata natpare oi do betul lema karing gani holam mulak imana makatai do dongan na wado itu tuh ceritanya nakin saya harus riboto hoi makatai nasudo do honon ni nggak boleh. Masing-masing orang memiliki pengalamannya masing-masing berjumpa kepada Allah. Kita nggak boleh menghakimi. Adong do halak pajupang do di bata marhitina kecelakaan. Jika kecelakaan do hito rasa pajupang do di bata kan bukan, belum tentu. Bisa melalui mimpi. Ima dalam perjupangan ni jolmai doho di bata
pajupang ibana, tarjou ibana, di pasu-pasu, dungi borhat tua kana asing, gabe pasu-pasu tu tanoon. Basa hudok ikon pajupang ibana dohok di bata, taida maju amanginang, iberni si Abram dohok silot. Rabdo silot di jou, dohot si Abram bukas ibana sian tano, naliling sian tano ur. Borhak nasida dohok si Abram, di pasu-pasu si Abram, dohok do silot di pasu-pasu. Bongot si Abram tutano kanan, dohok do silot, bongok tutano kanan. Alaidang pajupang silot dohok di bata. Namang yuton si Abram deh. Anggo na pajupang dohok di bata, holan si Abram do. Holan bongot ibana, taruli si Abram, marhite pasu-pasu na pinasaat ni di bata, dohok do silot tarpasu-pasu, majalo aka bagian na. Alai holan marsiadopan nasida dohok Sodom, anggo si Abram hokdo di hajong-jongan na, alai anggo silot lonong do ibana ala ni hinamagona. Maka tanda orang yang diberkati dia harus berjumpa kepada Allah, bukan seperti Lot yang ikut-ikutan kepada Abraham. Diberkati oleh Allah, beribadah kepada Allah, seharusnya adalah tanda kita sudah berjumpa dengan Allah, bukan yang ikut-ikutan. Karena saat dimana kita terikut-ikut, mungkin saat sekarang kita masih bisa sama-sama duduk. Tapi saat datang pencobaan, di situ terlihat berbeda. Ada orang yang langsung meninggalkan Allah, ada orang yang tetap bertahan, ada yang ragu-ragu. Anggo si Abram ala pajupang imana do di bata, maraduk paduk imana do Sodom, anggo hajong-jongan na hot ala di bata, pajupang do ibana, jala mangulu di bagasan ibana, ala yang go silot na mangihu deh. Lao si Abram dohot ibana lao, taruli si Abram dohot ibana taruli, ujungna dia do pipangujunan anggo ibana taludo. Ima hamwa manami dohot inanami, harbangan ni halak na di pasu-pasu dohok di bata. Ala ni napajupang dohok di bata, songon si Abraham didok do disi bukas maho. Do lapatan ni bukas. Molo bukas, pergi dan jangan kembali lagi. Molo ngalau, lau mak. Unang bemulak-ulak, ima bukas. Ido ubay, dang didok borhat. Bukas doninna. Tadi ko may, tadi ko maaka artami saluhna, dia na terbaik ko mabuan, buan ma. Dia na patu si tadi ko notot, tadi ko. Ay ido ngulung naliling ninna di bata, tu si Abram, ujung na di tadi ko do saluhnay, pola bukas ibana, tutano, naso binoto na do be manang na di dia. Alay ala di batado na mga ramoti. Olo do ibana borhat atik didok bukas dak pala mulak muse tu inganan ni naliling. Ala pajuon ima masuk ke dalam babak yang baru. Pajuon lapatanna masuk ke dalam tugas yang baru. Jala pajuon lapatanna meninggalkan hidup yang lama dan masuk ke dalam hidup yang baru. Sebab tanah yang digambarkan di tanah Ur ini adalah Babel yang dulu, dan masuk ke dalam kerajaan Israel yang baru. Molo dia kahalat na porsia molo dok bukas maho tadikon hado saumu bongok mo tu ngulu nai baru marhite Yesus Kristus. Iro di habo bongok ni si Abraham. Alani na tarjou didok muse tu si Abraham. Hubahe peho gabe bangso na balga. Jala dapotan uhum nama burai ho. Molo tu si Abraham pasu-pasu perdaging odo di leon. Imam marhite bangso Israel nebuluni. Ala di Sikem do inganan perhudul ni habobongok ni sude bangso Israel. Namar lapatan may bahu manang abara. Ala yang gosian perjanjian baru sahak tunuaing.
anggo pasu-pasui omma namar pungon sonari. Omma pasu-pasu harajaan ni debata di do nakid disi diturpuki pasu-pasuokku maho gabe bangso na bolon namar lapatami macai belga harajaan ni debata dan harajaan ni si Abraham alai harajaan ni debata na mangulu marhiti Abraham molo di jope si Abraham laho borhat gabe di pajongjong sada harajaan na baru laho madok harajaan ni debata do naning pinajongjong na disi gabe belga situ tu jala dapotan ninna nama burai si Abraham dia do lapatanna jala di pasu-pasu muse ninna akan di pasu-pasu si Abraham dia mamuse lapatanna. Jangan terlalu fokus kepada menghakimi. Udah ngalah adong hata maburai di si maligor gira hita madok oh bura aku naman asing ai di bela di batado au di hokop do dak songoni molo di do pesongoni lapatan na perjulusali mamasu-masu ma molo adong akana asing pajupang do tita akka hata na dinggan hata na optimis hata na positif imana haruar sin pamangatta unang hata-hata na manggotapon ido na mamasu-masu unang mangarehe unang majeheon unang manidos ido na pinangido ni debata marihidi si Abraham ayolo do si pata songoni dang olo manalpun akka hasalani donganna HP yang go didok debata marihidi si Abraham pasu-pasu ma akan asing berkat itu didapat melalui pengampunan ay na olo do si pata songoni mula dong akka dongan na nasala rupani alay dang namadok siyak kita alay jujuk do diula halakon ay orang nakasala dongan nai rupani ay dang holan ibana bedan dohok nasala namani gor dohok do piga suduk tu kijang ay siga do pangalaho ini dang dinggan ulon na ay ido memang sen naturas na pesongon hiyad doon manigor ninna rupani magabelam haci roha duksal pun naturas na jala memang naturas nope songon hiyad do na beruon jadi huran na memang songon ido halakon sa upunin na iba do rupani nasala alay gabe do marlapu-lapu sahat tu upung niba sehingga tidak ada penyelesaian dari masalah bila terjadi pengampunan di situ stop masalah anania mamana midok ninanami molo didok pe disinakin mamasu-masu mahamu jala dapotan maninna nama bura labatanna ikon boy do hita borhat gabe pasu-pasu tu aka na asing jala didok mamuse disi dung bongot ibana tu kanan borhat ibana muse tu sikem pajupang dohok debata di sini na hatarida ni perjongjong ni bangso Israel dung bongot muse ibana siani merpidda muse ibana tu Betel di pajongjong musi bagas puji-pujian ni debata dung pajupang dohok debata di Betel borhat ibana muse ninna tu Negev dia malapatan ni i pajupang ibana muse dohok debata karena itu perjumpaan tidak cukup hanya sekali. Pajupang ibana adorang so di Jou di Haran do di Mesopotamia pajupang do ibana muse dohok debata di Betel di sido bagas pemujian di pain ibana tu debata alani i molo rohita tu portibion rohita muse tu bagas joro dang nalau mangalak pasu-pasu Dokta jalo do pasu-pasu iset debata gabe Roma responsian jolmai tapuji ma debata ido na niulani si Abraham nong perjolo do ibana dapat pasu-pasu ujungna Roma ibana tu Betel di pajongjong bagas pemujian di si borhak muse tu kano Negev merberita ibana mamasu-masu atong hamu manami do ninanami dia manaloni do na tuita yang menolak panggilan Allah sama dengan menolak berkat Allah di jodoh si Abraham sian umur na 75 tahun molo di etong-etongan ni jolma nagali doi alai di olohod do hatani debata borhat dina borhat do bukan mengatakan bahwa dia tidak ada pergumulan amang inang banyak pergumulannya itu dia harus meninggalkan orang tuanya dia harus berhadapan dengan kematian orang tuanya
Dia harus meninggalkan kampung halamannya. Kita tidak pulang 20 tahun ke kampung halaman, apa yang terjadi? Betul-betul rindu. Ini dikatakan pergi dan jangan pulang kembali. Alai di olohon ibana do, alania odon nalo dohonon natu hita. Molo di jauh di bata, olohon ma, uduk komma. Aidak kya di do debata manang na di suku debata mergogo do ho manang nadang mamora do ho manang nadang napistar do ho manang nadang dangi napis di suku di debata ai molo tadok gogo do ibana manang nadang gogo do debata molo tadok pistar do imana manang nadang pistar do debata molo tadok muse mamora do imana mora do debata dak kya di suku debata songoni tu jolma hola sede do suku-suku ni debata tu jolma olo doho manang nadang. Mau atau tidak? Molo olo beta. Molo dang atong buat madalam. Orang yang berkata mau itu akan diperlengkapi oleh Allah, sebab siapa yang dipanggil oleh Allah, Allah bertanggung jawab terhadap siapa yang dipanggil dan dipilihnya. Oleh sebab itu ketika ada pemanggilan kepada kita, jangan katakan aku sudah tua. Unang dok napogos doau. Unang dok naoto doau, gudang do beak kana pistaran dang ina rikot di debata. Olohon ma. Aisa di hari ta olohon pajoni, di sido jupang pasu-pasu. Alani molo di jauh hamu gabe pangula di tengah-tengah di negara, pangula di tengah-tengah di aka masyarakat, pangula di tengah-tengah di huria, sotung manulak kamu. Karena Allah tidak pernah sembarangan memanggil dan memilih orang. Orang-orang yang dipanggil dan dipilih oleh Allah itu adalah orang-orang yang terpercaya, orang-orang yang betul-betul Allah menaruh kepercayaan kepada orang yang dipanggil itu. Tapi ingat, tidak sedikit pula orang-orang yang percaya itu mengecewakan Allah. Jadi kia salah di bata mamilit, yang mengecewakan Allah yang banyak. Alanya memanami dot inanami, kalau engkau terpilih baik di dalam jabatanmu, baik di dalam kepintaranmu, baik di dalam pelayananmu, jangan pernah kecewakan Allah. Totalitas melayani. Ai di bagasani do jupang pasu-pasu ninna. Atong taida mamuse na parpudi di poin terakhir. Di do ninna molo borhak ninna si Abraham marsada ibana do debata berarti debata do jongjong di bagasan si Abraham. Ido tong epistel tai. Ido ubay didok marsijakonan mahamu. Sotung ala mariber latar belakang, mariber aka sinadongata, gabe ima baik kita gabe poca manang na sursar aka punguan. Ido ubain di jamita minggu na salpu, didok do di bagasan keluarga, hamu aka bawa. Haholongi hamu ma dongan sari pemuna, hamu aka paropuan, uduk mahamu tu aka hamu lian muna. Doho tu aka danak uduk matunatoras ay molo mersada ama ina do danak disima jupang pasu-pasu ala disido mian debata maringanan di tonga-tonga di bagas alai molo sursar keluarga tungbuhama bainon na dapotan pasu-pasu. Bila hanya seorang bapak memikirkan perasaannya, seorang ibu hanya memikirkan perasaannya, bagaimana dia mau bersatu dengan istrinya atau dengan suaminya. Hidup baik didok na perjulu sehali. Uduk haholongi, uduk musia kedana. Asa di bagasan hasa daw di tengah-tengah ni keluarga itu jupang hataridaan ni debata. Di dalam kesatuanlah terlihat berkat. Karena itu amanginang, apa yang telah dibentuk Allah jangan ceraikan. Yang dipersatukan Allah pertahankan sampai kematian yang memisahkan. Di dalam gerejalah terlihat berkat itu. Di mana gereja? Gereja bukan di sini. Boleh di sini memang. Tapi yang paling utama gereja itu adalah rumah tangga itu sendiri. Jadi sebenarnya kita yang berkumpul di sini adalah gereja yang dipersatukan, gereja-gereja kecil. Kalau gereja sesungguhnya adalah rumah tangga itu, maka di mana Kristus berdaulat di dalam rumah tangga, disitulah berkat itu telah mengalir. Pakorhon namuse,
Dia mah orang yang menerima berkat bukan hanya bagi dirinya, tetapi berimbas kepada yang lain. Molo adong pasu-pasu di jalo segi tuakan asing. Ingot mah, molo holad dihita do pasu-pasui, ada berapa puluh dan berapa ratus orang yang telah kita korbankan di luar sana. Sebab engkau pun diberkati bukan untuk dirimu, tetapi untuk orang lain. Kalau engkau hanya memegang berkat itu bagi dirimu, berarti kita sudah mengatakan kita pun sudah mengorbankan orang lain. Alani segi pasu-pasu na adong dihamu lahu mangurupi akadongan. Dipakai de batado hamu sonnari asa pasu-pasu tu aka portibion. Didongani mahita mangulahon lomoni rohana. Amin. Mauliati mali Tuhan. Dungataruli hami di hatam. Di pasu-pasu ho hami. Jala dilehon ho gugu di hami. Terlumubi marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Pola dobongot hami Tuhan uluan nai baru. Songon siap raham. Namanadikon tano hatu buanna. Pola do bukas madapoton tano kanan. Tano naso di botonahian natinujuna. Alai di bagasan hapor seaun dohot hauduhanna borhak do ibana. Alania le Tuhan pasu-pasu hami asa olo hami manadikon saluhukna nguluni perdagingon nami bongok tungurunai baru marhite partodion manadikon ngulu nami naliling bongok tungurunai baru na nirajaan toddi parbadia. Di pasu-pasu ho hami ali Tuhan sian salu na dosa nami di parbadiai ho asagape pasu-pasu hami tu salhut humaliang nami tu salhu portibion marhiti akka ulon nami marhiti akka pabahinan nami porsedo hami nong pajupang ho dohot hami ubay na di pasu-pasu ho hami jala di jauh ho jala di pilit mu hami asa berberita tu sadok tanoon lehon gugo di hami Tuhan lehon bisuk di hami asa tahu hami manadalomoni rohami jala tahu hami mangulahon salut aka ulon nadinggan di bagasan ngulu nami ganu pare molo adong pesinadongan nami molo pistar pe hami jala marbisuk molo gugo pe hami tadda nahodo nang mangula di bagasak kami atong halak na borhat gabe pasu-pasu tu sadok tanoon ikon di bagasan serem ni rohado ikon mersada dohot hosongon honong mersada dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus alani unang paluas hu hagijako kami salu nasa sinadongan nami nasa hapistaran nami nasa gugo nami ay siyakodo saluhu nai tadanong di pasu-pasu ho hami atong ikon sagi honon nami doi jala borhat hami gabe pasu-pasu tu sadok portibion asa tarurupi akan nabugus akan nagali na mangido pangurupion akan namarsahi di pamalum na pinaborha ni tod di barbadia. Tuhan asiro ham di dosa nami sotong ngalan di dosa nami do Tuhan gabedang si hapo sabbe hami mangulahon lomoni roham atong papos rohanami asa di bagasan hapor siaon na manok tong dohot ho borhat hami tuaka luat na daw dohot luat na jonok dohot hami dongani hami ali Tuhan buri hami sen sudi hadusaon nami asa iya situ tu rohanang pikiran nami bulus mangulahon akka ulahon hobar tu lomoni roham atong pamalum akan na marsahit terlumubi akan na porsea nang didongan nami pe ruas ni huriam na marsahit di rumah sakit dohok na di masa pemulihan di tongan di bagas na sida pasu-pasu Tuhan pamalum ma lehon magugo di nasida asa marberita nasida li Tuhan borhat
Pasahat aka pasu-pasu nong pinasahatmu di bagasan ngulu nasida. Asa sudi ma akan adong di portibion dang hola jolma aka susuanan aka pahapanan taruli di bagasan pasu-pasumi. Ai itu sudi namar ho sado di haulongi ho jala pinasupasum. Pemalum ma Tuhan. Asi maroham. Nang hami pe. Saluhut nang ulu nami. Nang ulaw nami. Pasahaton nami doto tanganmu. Marpana tak mahwali Tuhan dia kana masaon kudang aka persoalon aka persorion nang hadupi hami di tikyon atiki marhite kopit atiki aka marhite perkarijuan namaol hulului hami asiruham patudu ma aka nadinggan lehon mabisuk di hami asa huboto hami pasidikoni saluhutna molo sipatan namaol ngulu namion ajari hami marbengek ni roha Tuhan. Asa gabi unang huta di ko kami dalammu atik ro pangujung noni dot hamauloni di bagasan ngulu namion garia datahe lam solhot hami tu tanganmu lam hot hami di hajong-jongan nami songon si Abram nang jinum jara di pasu-pasu ho atik tungjuk pang hamaulon hot do ibana tidang di bagasan dalammu nasitongi songoni manian haporsion namion tadda honong mangulu di bagasak kami atong saat tu tanganmu ma Tuhan daging doh salu nangulu namion holan mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Marede mahita laos tapasahat mapiliata 2A dohot 2B. Pasu-pasu hamimu
pasuhani oh Tuhan, sayang sehendaknya sayang Tuhan tangan-Mu Tuhan, lehong tua bodohi. Tatangyak kon mapiliat tatu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di bandua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na maulitus. Hupasahat hami masyan na nilihon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi wap naucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilianon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madog mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaunmu, say saot malomon ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedariun hanguluan siapari, si isa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahita. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Horas, selamat hari Minggu. Tuhan memberkati.
pasu kami, oh Tuhan, Sa'yo sehingga ini. Sayap teong tangan ni Tuhan, lehong kuagogogi. Di portiguan Bama Tuhan, nonang marado dosa. Iubang goboli panulusui, sibolis panagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, Sa'yo sehingga